los hnov kuv hais, hais tias kom koj, kuv xav koj hais tias koj yog kuv tus niam laus tus muam tiag tiag na. Ces kuv thiaj li muab, kuv thiaj li tias kuv yeej muaj los yawm os. Kuv qhia rau koj tias cov neeg muaj nyiaj li peb cov no na, peb muaj ib tug los yawm na. Peb muaj ib tug los yawm, thaum twg leej twg ua dab tsi tsis yog peb tsum sab laj peb tus los yawm, peb tus los yawm sawv los tiv thaiv na. Ces yog li ntawd ces kuv twb hais rau koj tias peb hnub kom koj hais kom tau koj tus txiv thiab koj tus tub hlob na, kom koj ib tug vauv los tau na, kom koj ib tug kwv tij Hmoob Xyooj na, tuaj peb yuav sib tham na. Tsis pub tuaj ntawm kuv tsev tab sis yuav tsum hu tuaj koj tus txiv, yuav tsum hu tuaj rau kuv tus txiv na. Es peb yuav tsum mus rau ib tug kwv tij na, kwv tij Hmoob Tsab, koj tus ntxhais hu ua Kab Nyaj no na. Kab Nyaj twb yuav kiag kuv tus txiv, kuv tus txiv ntxawm tus tub kiag thiab na. Ces peb tuaj sib tham tom kuv tus txiv ntxawm tus tub tsev los yeej tau na, wb tus kwv ko tsev los tau na. Ces peb tuaj sib tham na, kuv tsis pub kom tus neeg khib nyiab li koj na tuaj tsuj tau kuv thaj chaw no thiab tsis pub kom tus neeg khib nyiab li koj pom kuv lub vaj lub tsev ib sim neej. Yus twb pluag pluag, tshuav yus daim niag tawv pim xwb, yus pluag pluag tshuav yus daim niag tawv qau xwb, nyuj nyob tas yuav txoj kev pluag me. Es koj mus muab kuv iab liam li no na, ces koj yuav muaj peb qho no. Yog hais tias hais kwv hais tij tuaj hais xwb, peb sib tham xwb, ces koj kho kuv ntsej kuv muag qhov koj los muab kuv rhuav tshem dag na, hais tias kuv muag tus kub twj kum rau koj. Koj hais kom tau qhov no na, thaij kom tau video, seb lub xyoo twg, hnub twg, hli twg, nas this twg, thiab koj muab kom tau daim tshev nyiaj. Yog koj muab xau tshev rau kuv, kuv paub tias koj niag pluag pluag, tshuav koj niag qhov pim, kuv twb hnov tias koj niag txiv los noj nyiaj, koj los noj nyiaj tib si, neb tshuav neb ob niag qhov pim qhov qau xwb, neb them tsis tau, neb tsis muaj tshev nyiaj. Es seb koj muab daim tshev nyiaj twg es sau koj lub npe es sau kuv lub npe xwb mas. Ho yog koj muab nyiaj ntsuab na, ces koj thaij kom tau video thaum es koj cev cov nyiaj ntsuab rau kuv na, es kuv muab tus kub ntawd rau koj na. Kuv xav tau qhov no xwb. Qhov thib ib no peb sib tham ntawm kwv tij neej tsa na. Qhov thib ob ces koj coj kuv lub ntsej muag no coj mus rhuav rau Kab Pim Toj Ntxas, koj paub tias Kab Pim Toj Ntxas wb los sib tawm tsam ces koj los rhuav kuv lub ntsej lub muag kom teb chaws tseem rov qab muab kuv xyav dua tias kuv yog ib tug neeg phem, kuv ib tug neeg dag noj dag haus na. Kuv tsis zoo siab, koj yog hais kwv hais tij ces hais ob qho no na. Kuv tsis zoo siab rau koj, pog Seev Laus os. Yog dhau ntawm qhov no koj tsis hais kwv hais tij ces kuv coj pus lis tuaj rau koj xwb. Kuv coj pus lis tuaj rau koj, kuv xus koj na. Kuv xus koj kom koj muab kom tau lais xij, kuv muag tus kub rau qhov twg muab kom tau tus kub los. Thiab koj yuav tsum muab kom tau daim lais xij, daim tshev nyiaj koj sau kuv npe los tau, ho koj yuav tsum muab kom tau daim video koj thaij kuv thaum kuv yuav, koj yuav tus kub ntawm kuv na. Kuv au qhov no na. Ces yog tias kuv hais qhov no tag ces koj muab tsis tau ces kuv tig los qhov koj muab kuv rhuav ntsej muag. Yog hais ntawm kwv tij neej tsa peb Hmoob neej Hmoob tsa Hmoob kwv Hmoob tij, koj yog kuv tus niam laus tus muam tiag tiag.